I un felis dia, un felis djaweps mainta pa un i tur. Nos ta bek ku otro edishon di Den Kayente di Wega, e programa ku bo a kustumbrá di dje di tur mainta djesunor. Kaminda nos ta papia riba basta di e topikonan di deporte lokal i internashonal, i obviamente interkambiá, entrevistá ku e aktornan prinsipal di e mundu di deporte rònt mundu. Anto, en konekshon ku esaki nos tin otro programa interesante pa bo. Awe mainta nos lo purba drenta den kontakto ku e promé di Kòrsou pa debutá den Liga Grandi, Hensley Meulens, ku ta preparando pa inisiá otro temporada den beisbòl invernal venezolano ku e ekipo di Leones de Caracas. Tambe awe nos lo para ketu ku bo riba manera nos a primintí dikon Ceddanne Rafaela ta en berdad finalista pa e premio di Guante di Oro di Liga Americano. Con bon Ceddanne Rafaela tabata ta durante e temporada tras di lomba defensivamente? Cifra lo mustra bo con bon Ceddanne tabata ta. Mientras, den e otro parti di e programa nos lo combersa cu nos amigonan di Drag Race. Drag racing ta un deporte ku den pasado a kosechá hopi éksito pa Kòrsou i ku un grupo nobo awor nan ta purbando di via di e hóbennan ku ta kuminsando den e deporte lanta e deporte aki bèk. Nos ta kòmbersá ku nan awe riba esaki tambe. Bo mes por a mira un programa interesante di Den Kayente di Wega nos tin prepará pa bo atrobe. Ban pa un break. Ora nos ta bèk nos bai kuminsá ku e programa mesora. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bek aki ku Den Kayente di Wega. Nos lo bai purba aki di drenta den kontakto ku Hensley Meulens, e yu di Kòrsou ku ta bench coach aki atrobe di Leones de Caracas. Hensley manera nos tur sa E prome yu di Kòrsou ku a debutá den Liga Grandi, Hensley, ta bai atrobe ta den beisbòl invernal. Un beisbòl ku e konosé den su planti man, manera nan ta bisa na bon papiamentu. E tabata, el a hunga den liga aki, el a manehá den liga aki. E último dos añanan e ta figurá komo bench coach di e ekipo di Leones de Caracas. Papiando di beisbòl invernal venezolano, ayera por ehèmpel Hendrik Clementina a kuminsá temporada ku e ekipo di Cardenales de Lara. Wanneer nos tur sa beisbòl invernal venezolano prinsipalmente ta unu hopi sigui aki na Kòrsou kaminda pa hopi aña kaba hopi yu di Kòrsou sea dirigí i òf a hunga den e beisbòl invernal aki. Anto nos tin pendiente pa den e siguiente simannan i lunanan nos tin tambe Otro liganan invernal kaminda tin yu Kòrsou ta hunga. Bo tin por ehèmpel na Nicaragua ku Indios del Boer, bo tin Kevin Kelly i Ademar Rifaela tambe ta prepará pa hunga. Bo tin entre otro Juremi Profar ta bai hunga den e Baseball United, Baseball United ku ta e liga invernal ku ta bai tuma lugá aya na e kontinente asiátiko. Dus tin hopi hopi yu Kòrsou hungando beisbòl invernal. Den e kaso aki nos ta pendiente ora obviamente pa sigui nan i nabu tambe kobertura di nan. Nos ta preparando pa wak ku nos paña Hensley pa nos papia kuné relashoná ku e temporada aki di beisbòl invernal. Nos tin Hensley na liña. Hensley, felis dia! Kon ku sta? Danki, danki. Tur kos ta bo kontrol ei? Si, si, tur kos ta bai control. Ah, nos tin, si, no, si. Ah, ku Hensley awor aki. Hensley, um, bo ta preparando pa otro temporada di beisbòl invernal na Venezuela. Si bo ta kòrda bon, komo hungadó, awor aki komo dirigente, ta bo di kuantu aña den beisbòl invernal venezolano? Um, m'a hunga dos Temporada diferente kinanan ku Pastora de los Llanos na Acarigua i tambe Magallanes na Valencia. Anto m'a coach kuater aña na Margarita ku Bravos de Margarita komo nan hitting coach i manager. I awor aki ta mi di dos aña ku Leones de Caracas komo nan bench coach. Dus esaki ta mi di ocho aña aki na Venezuela. Pa pa abo kon abo a eksperensiá e desaroyo di beisbòl invernal venezolano? El a bira mas mihó? El a ekspandé? Na bo opinion, unda beisbòl invernal venezolano ta na e momento aki? Bon, e liga ta hopi fuerte, mi ta kere sigur ora bo mira ku ya e pitchernan tirando mas duru, esei ta esei ta worldwide, ke mende tur kaminda rònt mundu e pitchernan tira shemé pa ora no Niun tin diferente den e liga aki. Tin hopi prospecto hunga den e liga aki. Di mes cu tin cu pidi permit cerca nan organisacionnan y tambe nan ta bin cu cierto restriccionnan cu bo usa nan pa loco. Tin nan ta haña cierto cantidad di inning so pa picha. Dus nan tin nan no por picha back to back days. Tin nan no si nan ta abri do nan no tin mag tira mas cu 75 bala. Dus tipo di restriccionnan asina riba e pichernan, pero con bay bin mi ta kere picheo ta hopi bon. Pero toch ta un liga di bateo. Aña pasa nos nos team mes ta hopi bon den bateo, nos tabata swak den picheo, p'esei mes nos no a logra yega playoff. Nos a keda un wega pafó di playoff. Anto pero mi ta kere sigur tur team tin un par di big leaguers ta hunga tambe ainda no. Porque tambe ta bin classic otro aña, dus ora tin classic semper bo ta haña e E flukto mas grandi di big leaguersnan ku ta bin hunga aki na na Venezuela. Dus aña pasá mes nos ta tin Eugenio Suarez ku ku nos ta tin un di su mihó añanan bateando horon aki na Merka ku el a empatá su su rèkòrt di horon ku Rey Nueve. Nos ta tin Lenyn Sosa ku ta di Chicago White Sox hunga pa nos shortstop. Tremendo temporada aki na nan. Nos ta tin un par di hungadó mas tambe ku a hunga pa nos ku ta triple A liga grandi, sa gana ku ta hunga na Mexico. Dus nivel hopi alto sigur. Sigur. Hensley, bo a papia un kosa importante hoy. Aña pasá mi a mesa papia ku bo, bosan picheo tabata hopi debil, laga nos bisa asina. Anto esaki a stroba por ta bosan aspirashonnan pa bai bringa e titulo. Ta algu ku nan a traha riba dje den off season? Wak, esei ta kos di mas difísil pa pone na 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 invernal. Esei mes pa splika awor e restrikshonnan ku ta bin ku e hungadónan ku pichernan ku ta den beisbòl organisá na Merka. Tin organisashon no ke pa nan pichernan picha mes den winter bòl. I si nan laga nan picha mes ta bin ku hopi restrikshon. Dus nos tim no a hasi masha kos na kambio. Mi trese mas hungadó nobo. Awor aki Venezuela ta den un situacion politicamente cu hopi hende no ke bin Venezuela door di e problemanan politico. Pero ya, nos cu ta kinanan ta mira cu bida ta normal, no tin masha cos extraordinario ta pasa cu ta bisa e lugar ta peligroso y nada di asina. Bijvoorbeeld anteayer mes nos ta tin un pitcher di nos cu. Sorry, telefon. Tin ku pasa di pa nan buska nan visa na konsulado venezolano na Kòrsou. pa nan si bin Venezuela. Well, nos gainan ku bin fi Merka a yega te Kòrsou ku un avisa ku tur kos, ora el a bai airport el a disidi ku e ta bai Merka bèk e no ta bin Venezuela. Nan ya cold feet. Ora nos subi avion bin Venezuela el a bai tras bèk. Anto nos tin kuater sinku otro hungadó pitcher importado ku mester a bini ku a kai afó. Pues awor ki nos ta batayando ku pa haña pitcher pa bin pa fortalesé nos krioyonan ku tin akinanan pa so no ta logrando e team. Pues esei ta un área débil ainda di nos. Nos ta spera ora ki ku e gainan ku ta tin temporada ménos bon aña pasá, krioyonan ku lo tin mihó temporada aña aki pa yuda nos tòg tin bon temporada. Si awor ki mi puntra bo, kiko ta aspirashon ku bosnan tin komo staf di Leones? Título, yega round robin, kiko ta boso aspirashon? No, aki na eso koki ta New York Yankees, no ta papia nada otro ku ta título. Dus e team aki si no ta hunga pa título, mihó no hunga mes. Dus esei ta e loke e organisashon aki ta konosé p'e. Ami ta ku Yankees hopi aña, nan no ta papia nada otro di bai pa gana e titulo. Mi ta ku otro organisacionnan tambe ku ta bisa contento di caba sinku shen of net yega playoff of sa cos asina, pero nos ta tin un get together ku henter team, ku presidente di team a bin papia, mi yu di Nicolas Maduro ta tey, general ta tey, dus tur e gana ke papia ku nos pa nos komprondé bon bai pa bira kampion e ekipo pasobra netamente den aki tambe ku Serie del Caribe ta aki nan den un stadion monumental ku ta un stadion grandi di 40,000 hende. Style di Washington Nationals su stadion a trae nobo nobo. Dus nos tin tur e rekesitonan rondó di nos pa ta e kampion ku e mihó stadion na Venezuela, mihó stadion den henter Latinoamerika bo bisa. No tin un stadion asina di di beisbòl nunka mira na mundu ku no ta na Merka. Dus nos tin tur e rekesitonan i nos ta Leones de Caracas, los gloriosos Leones de Caracas. No tin maki ku por sali na di dos lugá. Sigur. Awe kos ta start pa bosnan? Sí, awe nos ta, ayera nos ta bula bin Margarita. Nos ta train ora nos yega kinanan, anto despues nos duna gainan es Friday nochi liber pa relax. I mean nos breakfast huntu, anto aki rato nos ta sali bai stadion pa prepara pa e prome wega ku ta awe nochi Shetor kontra Bravos di Margarita ka a hunga den e final aña pasa i perde kontra Lara e final. Lara si a kuminsá riba mal pia. Bo si man wak bo bo bira kampion bo bo laga bo manager bai Henry Blanco ta na manager kampion Margarita bek na Margarita kaminda el a manage un par di aña despues ku ama kita di manager akinan par di un do bai Gorkis Hernandez nan a firma un par di un do nan tin un problema ku Pago di hungadónan ora ki ku nan ta bai paga nan na bolívar en bes di dòlars. Dus tur e kos ei ta afektando e liga un tiki ora ki pa ku hungadónan ku tin ku bini. I tambe bo sa e e e kontinuashon di e e grupo ku bo tin huntu semper. Manera un òf dos hende kai afó bo sa bo hende nobo ta bini bo tin ku kuminsá di nobo. Esei ta pasando ku base di timnan ora ki inkluyendo Lara tambe. Nancy, bia pasá bo tabata na Kòrsou pa Baseball Week. Nos a kòmbersá di bo futuro den The Show di Baseball Liga Grandi. Pa esnan ku ta wak awoki, ku otro palabra, Hensley nunka no ta sera porta. Si e right offer bin mesa, nos por mira Hensley bèk den un ròl den un staf di Liga Grandi. Claro, claro. Nunca bo no ta ninga trabou di Liga Grandi. Trabou di Liga Grandi semper ta meegenomen. Ta tin contacto cu varios team den e simannan cu a pasa aki for di dia campeonato a caba. Tin a opta pa otro opcionnan caba. Anto dus bo tin cu wara wak kico nan dicidi anto unda bo ta haña e proximo oportunidad. Tin teamnan di Mexico tambe cu a Acerca mi pa manage na Mexico. Dus esey mi ta kere lo ta un otro opcion tambe. Pero siempre cuando mi tin ainda esperanza di di ta den le grandi esun di e opcion di Mexico tin un rato. Ora ki tin hopi puesto brin den den le grandi laatste par di dianan aki mes mi ta tin contacto cu par di team. Anto pa nan wak di di tuma den nan staff. Dus ainda tin un par di team tongando. Tambe por tin cambionan cerca teamnan cu no gana, anke dos teamnan cu dos team ganador cu tin dos staff basta stabiel of e cuater teamnan cu tongando. Pero bon sa nunca unda bo oportunidad ta bini. Bo tin keda cu porta abri y verwacht cu un cos lo cay. Pero opcion lo tin sigur na final di dia pa mi. Bo ta kere Hensley despues di bo tabata finalista pa e puesto di manager di Yankees algun aña atras, bo chens pa bira manager di Liga Grandi a pasa kaba of bo tin e chens, bo ta kere ku bo por tòg yeg'é? Bon, si, e, si bo mira e manera ku ta trend awor aki, nan ta firmando hopi gainan mas yòn, ku tiki eksperensia òf ku sero eksperensia. Si bo wak e ofisinanan mes tin hopi presidentenan yòn, mas yòn ku mi, ku ta run e teamnan. Dus nan ta Bo bisa buska hendenan ku nan por kontrolá mas mihó òf ku nan ta mas serka di nan edat ku nan por bai mas mihó kuné. Ku mi ta di desakuerdo kuné. Mi no a bisa nunka ku mi ta no ke hasi un kos pa pa mi no tin un trabou. Bo tin ku ahustá manera tur e añanan ka pasa, dies añanan ka pasa aki tur hende mester ahustá den beisbòl ku analítiko ku E tecnologia que bin den baseball cu nos no tin e tres bianan cu a bira campeon mundial cu mi por bisa hey nos a gana campeon mundial tres bia di cu nos no ta haci cu nos ta haci den e temponan pero no ta esey nan ke tende no nan ke tende cu bo ta bay mee cu loke e sistema nobo ta anto cu bo ta ahusta como un un persona cu ta den e sistema old school old school na e sistema new school anto si bo no ta willing pa haci esey bo no haya trabou awendia. Dus ama ama ami ta ta willing pa hasi esei, hasi esei kaba, pero solamente ora ki bo ta mira ku manera gana manera Steven Vogt ku ama coach den e grandi ta manager prome ku ami chance. Um, tipo di asina Mac um, kon ta bisa Vanderbilt na White Sox coach monga ku su tata. Dus um, es tipo di situashon ta pasando ku bo ta bisa ya e Eigenlijk e chèns a pasa pero bo bo ta keda ku speransa tòg ku un hende lo por duna mi un oportunidat un dia. Pasobra mi ta kòrda por ehèmpel Bruce Bochy mes sorprendé tur hende bin bèk ku tèk. Bon si den e kaso di e manager manera Boch, manera Dusty Baker, manera Buck Showalter ku ta manera tres tata di mi den beisbòl. Tur ta mi amigunan. Tur a spera ku by deze lo mi haña un kòl. Dusty mes a yama mi un par di dia pasá pa e pasobra e ta asesorá ora ki Buster Posey na Giants. Nan ta buskando manager nobo, dus el a hinka mi nòmber den e makutu di por bira bench coach di e manager nobo keseinan, dus e mester a papia ku mi over esei. Pero e tipo di yongenan aki ta haña un chèns, anto Dusty bira kampion ku Houston, Bochy bira kampion mesora ku Texas. Nan ta esunnan ku bo ta bisa ku ta bai un chèns mas lia pasobra nan tin e trayektoria largu di a manage kaba i ku sa kiko nan ta hasi. Den mi kaso ami no a manage e legra ai nunka. Dus un hende ku na mi oportunidat pa manage lo mester tin shen por shento konfiansa ku lo mi por hasi mesun trabou ku un di e gainan aki ku tin asina tantu trayekto tras di nan a hasi. Dus esei ta esei ta diferensha. Bo ta mira ku Tòg tin di nan ta haña chèns ora ku Boucher bolbe stòp. Bo Showalter no t'ei mas, Dusty no t'ei mas, dus nan tambe ta poniendo mas yòn. Nan Texas a firma Schumacher ku tabata manager di aña aña pasá ku Marlins. Dus ta gana nan ku no a coach mashá pero ora ku ta Juist. Hensley, hopi hopi danki. Suerte ku e temporada aki den Invernal. Nos ta keda pendiente pa desaroyo i pa e futuro di Hensley komo coach tambe. Bon, danki Kalili. Un saludo pa tur bo oyentenan. Sigur, sigur. Esei tabata Hensley Meulens, e prome yu di Kòrsou ku a debutá den Liga Grandi. Tremendo entrevista ku Hensley. Nos ta sigui awoki ku un break kòrtiku kòrtiku, pasobra ora nos ta bèk, nos ta bai tira un bista riba sifranan di Ceddanne Rafaela. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bek ku den kayente di wega. Nos ta bai kayente ku bo aki. Hopi hende ta puntra dikon Ceddanne Rafaela ta un finalista. Obviamente komo yu Kòrsou nos tur ta orguyoso, nos tur ta mira dia aden dia afó dikon Ceddanne ta un di e mihó outfieldernan den beisbòl liga grandi, un di e mihó centerfieldernan. Pero awoki komo yu Kòrsou mi ta bai bisa bo anto pa abo tambe por sa ku sifra dikon e ta bon. Nos ta kuminsá ku DRS. DRS ta un statistika basta moderno den beisbòl liga grandi, bo mes por mir'é riba bo página awoki riba nos imágen. DRS ta para pa Defensive Run Saved. Ta un statistika ku mi a bisa bo basta moderno ku ta midi kuantu kareda un pelotero a skapa defensivamente su ekipo òf a kost'é. Awel, einan bo por mira ku Ceddanne tin un DRS di 20. No tin niun, ni un, niun centerfielder den beisbòl liga grandi ku tin un DRS di 20. E ta e úniko centerfielder den beisbòl liga grandi ku tin un DRS di 20. Esaki ta papia ku otro palabra ku Ceddanne Rafaela a skapa Boston Red Sox durante temporada 2025 20 kareda. E mucha hòmber aki a skapa e ekipo di Boston Red Sox. No bo por mira e nòmbernan ku ta den e lista ku ta sigui e yu di Kòrsou. Nos ta papia aki di centerfieldernan Wante di Oro entre otro, Myles Straw entre otro ku e aña aki no hopi wega pero djis pa bo mira e trabou ku Ceddanne a hasi ta hopi hopi impreshonante i pa motibu di esaki el a keda komo finalista. Anto un di e faborito mi ta kere E aña aki si, manera nos ta bisa na bon papiamentu, no tin awa pa laba. Ceddanne ta e centerfielder favorito pa gana e Guante di Oro di e Liga Mericano. I nan atrobe bo por mira e lista aki ta atrobe nombernan di peso, nombernan ku normalmente bo ta asosia komo miyonan. Julio Rodriguez, e dominicano di Seattle Mariners tambe un di e tremendo centerfieldernan. Tur, pero kada un di nan ta tras di Yu di Kòrsou, Ceddanne Rafaela. Si esaki no ta sufisiente, nos ta bai pa otro statistik moderno diferente pa bo pa bo komprondé en bèrdat ta kon e ta. Nos ta bai awor aki pa e defensive war. E defensive war ta pa para pa e wins above replacement. E e afkorting war ta para p'e. E ta papia, e tin e parti ofensivo, e tin e parti defensivo. Aki bo ta mira ku Ceddanne Rafaela ta empatá den e wins above replacement ku Clement di Blue Jays komo e dos hungadónan ku e defensive war di mas haltu den temporada 2025. Ku otro palabra, Ceydan ta ta e hungadó empatá komo e mihó hungadó defensivo ora bo usa e statistik di defensive war. Anto e defensive war pa esnan ku no sa di dje, defensive war ta papia di kon bo a yuda bo ekipo defensivamente kompará ku un hungadó di promedio. Ken Ceydan ta 2.9 bia mas, e ta kontribuí 2.9 bia mas tantu ku un hungadó promedio lo usa, ku ta e mihó den beisbòl liga grandi empatá ku Clement. I resumiendo e ora ei, nos ta naba hopi sifra, pero resumiendo esaki e ora ei, simplemente no ta pasobra nos ta yu di Kòrsou, nos tur stima tur nos deportistanan den kada un deporte, inkluyendo nos Ceydan, pero sifra ta sostené e ponensia ku Losby gana Guante di Oro komo centerfielder di Liga Merikano, Ceydan Ravela ta e mihó hungadó defensivo den beisbòl Liga Grandi. Period. Sifra no por gaña bo. Bo mes por a mira einan. Esaki tabata Ceydan. Awor nos ta move mesora, so nos tin un kombersashon hopi interesante pendiente ku nos amigunan di Drag Racing ku ya ta ei huntu ku nos. Nos ta bai pa un break, ora nos ta bek un kombersashon interesante riba e generashon nobo ku ta bai lanta Drag Racing bek i un kompetensia ku nan tin prepará próksimamente. Bo por pèrdè. Nos amigunan di velosidat, wak bosan ta ei. Nos ta bai kombersá un bek ku kada ku nos amigunan di Drag Racing. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos stay aki ku nos amigunan di Velosidat, anto mi ta kere tur hende ku stima e deporte di drek tambe ta huntu ku nos. Un deporte ku manera mi a splika ora nos introdusí e programa, nos a habri e programa. Ta un deporte ku a kosechá hopi éksito den pasado i ku awor aki un grupo dinámiko ku ta na kabes di Drag Race, Drag Racing Association Curaçao tambe ke hiba esaki bèk. Anto nos tin huntu ku nos awe Jurgen i tambe Achim, dos miembro di e asosiashon di Drag Racing Curaçao. Guys, danki pa aseptá nos invitashon pa nos kòmbersá un tiki di e deporte. Felis dia pa bosan, anto Kon ku sta pa bosan pa e deporte di drag race un momento aki? Un feliz dia pa bo tambe, Carl. Nos ta hopi kontentu pa e invitashon pa nos tene bosan di update ta kon drag race ta desaroyando den Kòrsou. Achim, kon nos ta? Hopi dushi, hopi hopi excited pa dia 25 awor. Wendy, nos ta den preparashon serio pa e kareda ku ta pendiente. Anto ya, awor aki manera bo mester bisa, nos ta druk bezig ku lanta e deporte na un nivel ku tur hende tin ku bai tene kuenta kuné. Dus esei ta e doel ku nos tin awor aki i bo ta mira ku e ta dunando resultado kaba ku nos ta hopi kontentu i nos ta sperando un kareda tremendo dia 25 awor. Hopi bia den tur deporte e relevo, e generashon hoben ku tin ku bin karga e deporte aki un par di aña. Kon unda nos ta ku esei na e momentonan? Mi kuminsá ku Jurgen, kon unda nos ta pa e parti aki, pa e grupo hoben bini i stima, kai stima ku e deporte, anto pa despues nan bai praktik'é i sigui kuné tambe desaroyá den dje? Bon, kin bo bisa, mayoria di nos ta koredó. Anto algun aña pasá ku nos a drenta den e asosiashon, nos a bira drenta miembro di direktiva, nos mes a nos eigenlijk ke kos presentá riba nos ku nos a ripará ku ey, tin un vergrijzing ta tumando lugá den Drag Race, ku mayoria di koredónan ta koredónan edatnan a kuminsá subi, ta hendenan hopi pashoná, ke men tin hopi aña mas pa bai sí, pero ku ta tin algu mas pa hasi pa nos por kuminsá Hinka poko hoben tambe pa e deporte tin kontinuidat. Awor, Jim, hopi bia nos tin e tendensia den sierto deporte, vechtsporten of deporte e motorsportnan, ku tin e tendensia ku mayornan ta bisa, e e, mi kinga mi yu einan ainda, e ta un tiki peligroso. Ta bon pa bo, bosan tur dos ta mayor tambe di hobennan ku ta praktiká e deporte, pero ta bon pa splika ku eigentlik esei ta un mito, pasobra e deporte ta safe, e deporte ta pa mucha hoben tambe. Sí, wak, obviamente e ta meskos ku otro deportenan ku tin sierto riesgonan, bo tin sierto riesgo den den drag race tambe, ke mi no ke bisa ku e ta sin riesgo, pero e manera bo ta bisa e mito ku tin eifonan ku ta algu ekstremadamente peligroso anto Ku eigenlijk no ta un bon idea pa bo hinka bo kurpa den dje mes. Esei ta ta inkorekto, esei no ta klòp, ya. Drag race a a evolushoná durante dekadanan. El a kuminsá naturalmente komo manera nos ta konosé aki na Kòrsou tambe riba Nieuwe Haven karedanan ilegal i te ku awor aki nos ta ku pistanan profeshonal ku tur sorto di safety measures pa kuida e personanan ku ta kore drag race. Esei ta inkluí ku bo outo pa kuminsá mester tin mester ta kumpli ku sierto rekesitonan pa e por kore riba nan. Safety measures, bo mester tin un roll cage, bo mester tin diferente otro artefakto na bo outo ku ta sòrg pa e seguridat ei. Pero abo mes tambe komo koredó bo mester tin bo pak bistí, bo mester tin bo hèlm bistí, bo mester tin un neck brace, ke men di bo tin hopi Kos ku bo tin ku usa pa bo garantisá bo seguridat. Si bo wak por ehèmpel un komparashon ku e mundu di F1, kaminda bo tin crashnan inkreibel ta tuma lugá awor aki, bo ta mira driver sali kana gewoon. Esei ta vergelijkbaar bo bisa ku loke sosodé den drag race. So e mesun tipo di medidanan di seguridat ku tin pa F1 ta mas o ménos e mesun tiponan ku tin den drag race tambe. Dus e idea ku drag race ta ekstremadamente peligroso no pa mucha yòn so pero pa hende grandi tambe no ta korekto. Loke ta trata mucha yòn e ta bai un stap mas leu pasobra e mucha yònnan ta kore den nan kategoria, nan tin un un sierto máksimo di tempu ku nan tin mag di kore, nan ta kore mitar pista so ke meni bo no ta bo ta zòrg komo komo organisashon tambe Pa no laga e muchanan kore riba velosidatnan ku ta ekstremadamente haltu na e edat ku nan tin ei. Esei no ta nifiká ku nan ta bai poko poko sí, nan ta bai mas duru ku trueno ku ta kore riba kaya, pero e no ta e velosidatnan ekstremo manera e seniornan ta kore tampoko. Den e kuadro ei, muchanan semper ta wèlkòm serka nos i mi ke enfatisá tambe ku drag race no ta e koredó so, no ta e driver so, pero ta esunnan ku tin ku siña di e mekanika, esunnan ku tin ku siña over di Tur e line up di e auto ora e ta bai kore, tur eseinan ke meni, tur tur e e postnan ei den e team di drag race, tur ta puestonan ku nos ta nos ta enkurashá e hobennan di drenta e mundu di drag race pa nan siña i pa nan ta e relevo pa e siguiente generashon. Sigur. Awor, manera mi a bisa awor, boso dos ta mayor di hobennan ku ta praktiká e deporte. Kiko kon bosan ta eksperensiando? Bosan tur dos den mundu kaba, pero awor kiko bosan yunan ta kanando e kaminda di desaroyá den e deporte? Bo ke bai of mi bai? Sí, mi por kuminsá. Ya, ta bon pa bisa manera nos a kuminsá awoki e yu di mi tambe ta praktiká, pero ta algu ku a kuminsá awoki. Mi tin tres, ya, tres, nos tin kasi sinku aña kaba den asosiashon. Anto nos a kuminsá ku kursonan, kaminda nos a duna license, pasobra wak ku nos no por gaña nos mes. Tabata tin semper hende ku ta sluip, mucha chikitu ta sluip, pasobra bo ta bisti bo hèlm, bo ta bisti bo pak, anto nan ta sluip den medio hende grandinan, anto nan tambe ta ta kore. Anto ora nos a realisá esei, nos di, eke, pakiko nos no hasi esei legal? Anto nos ta buta un kurso apart pa nan. Anto e oi nan ta haña nan license, anto e oi nan por kore nan tin no di skonde, anto nan por hasié, nos sa ku nan sa e reglanan, nan sa tur loke nan tin mester sa, anto nan por praktiká na un manera safe. Pa pa yega awoki, sa ku ta sinku aña despues, ke e muchanan a krese, nos a kuminsá ku un grupo di dies, e muchanan a bira binti, nan a bira trinta, anto despues dje awoki a yega na mi mes turno, e yu di mi a Hasi dies aña, un beke ta hasi diesun aña, anto tin e posibilidat pa nan por kore un den un kategoria ku ta yama, nan ta kore vehikulonan ku yama Junior Dragster, anto e ora ei e oportunidat ta presentá, anto mi yu komo ku ta un atleta kaba nan e bisa asina pasobra mi yu ta praktiká deporte di BMX cross for di sinku aña, anto ya e tin e ervaring kaba di e deportenan un tiki ekstrem. Anto e ta ta gusta, ta ta wak ami, mi mes ta un koredor di motorcycle, tambe ta pusta. Anto nos di pakiko, why not? Anto e tambe drenta. Awor abo tabata den e deporte, abo tabata ke pa bo yu drenta, abo a inke den of e di su mes el a kana drenta? Ki ta pasa, bo ta weta ke ta un proseso ke ta kana drenta. Ki ta pasa, abo ta bai kareda, anto e ta bai ku bo. E ta yuda bo, e ta bai ku bo den stage lane, e ta pusha bo, e ta wak kon e kos den kada, e ta hasi su preguntanan, anto e ta bira kurioso. Anto ora e oportunidad drenta e no e yega e no e no ta ninge. Yega pega no. Correcto, masha duro mes. Aki abo bo, abo ta tin un un yu muhe ku ami tende ta tur ora bo ta tende di dje den e mundo aki tambe. Pa abo kon experiencia ta vooral un un tata ku su yu muhe den e deporte bo? Ya bo sa mi tin tres yu muhe, anto un di diesinku, un di diestres awor aki ku ta kore, anto un di shete aña. Anto mi bisa bo bèrdat dor ku nos ta den e mundu di deporte di outo i met name drag race, nan a krese den esaki, ke men di nan fe chikitu, fe 2015 bien riba ku nos tabata riba pista. Nan a lanta ku smoke and burning tires, ke men di esei ta second nature pa nan. Anto den e kuadro ei bo ta mira ku e momento ku nan por haña un chèns di kore algu, ku nan ta embrace esaki mesora. Den e geval di mi yu muhé Farah, ku ta koriendo Junior Dragster, e ta un ku Eigenlijk nos no a verwacht, pasobra di mi yunan e ta esun tiki mas timido, e ta mas mas trankil. I ora bo mir'é lo bo no kere ku e tin e kurason di kore un outo na na e velosidat ei, pero ya, e ta e ta butando drama. I ya, mi por bisa otro ku mi ta hopi orguyoso di dje di loke e ta logrando te te ku awor aki. No aki na Kòrsou so, pero na Aruba tambe, kaminda el a debutá aña pasá. Ke men, ya, ta te ku awor aki mi por mi por bisa Nada ku ta duel mi òf no ku mi lo mas si e otro, no. Al kontrario, mi ta hopi kontentu ku e ta desaroyando den e deporte i ku e ta inspirando otronan tambe pa sigui su tras, no. Bo ta mira awor aki ku hopi amigu i amiganan tambe ta bisa, ey bro, konchale mi tambe ke wak kon mi ta bai yega pa mi tambe por kore. Anto esei mi ta kere ta e logro di mas grandi te ku awor aki. Ba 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 net e pregunta ku mi ta bai hasi bo ba tochi a kaba te un unda bosan ke ekspandé e parti hubenil aki? Bosan tin un sifra por ta òf un kantidat di kategoria ku bosan ke pone in place pa e ora bosan bisa e e relevo ta bon sirbí? Awor ki nos tin e grupo ku nos mester pa e relevo di drag racing. Bosan tin esei por ta? Bosan a pens'é komo direktiv direktiva ainda òf ainda bosan ta bisa laga e krese enton nos ta bai wak along the way Unda ta e kaminda korekto pa nos yega na dje? Wak, pa hopi tempu kaba nos tabata wak, òf e mayoria hende, òf henter e komunidat ta wak drag race komo un un aktividat, un evento. Anto nos ta mira di un otro wowo, nos ta mira e si e ta un evento en bèrdat, pero drag race tambe ta un deporte. Un deporte, korekto. E ta un deporte, anto manera tur otro deporte, deportenan ta kuminsá na mucha, muchanan desaroyá, Anto nos ke pa muchanan bai afó, muchanan profilá, pero di un manera strukturá. Anto einan nos ta ku nos no a pone un kandidat ku nos lo ke, pero nos ke pa e deporte bira manera un deporte mester ta, kaminda ta desaroyá su muchanan, pa e muchanan krese, kana pa representá nan pais. Sigur. Akin bo ke a kende nan tambe por ta? Of el a bistu ku kaba? No, eigenlijk e ta el a rekapitulá tur kos. E deporte ta un deporte ku ta ku eksperiencia bo ta bo ta yega mas leu, anto mas trempan bo kuminsá den esaki mihó bo karera ta bai ta. Bo ta mira tambe internashonalmente ora bo wak e e personanan ku den den e mundu di drag race ta destakando mundialmente. Tur ta bin di oudersnan ku ta kore drag race, ke men ku a kuminsá na un edat hopi yòn kaba riba pista. Anto bo ta mira ku e performance ku nan tin ta hopi mas leu ku tur sobrá. Anto nos ta awor aki trahando duru riba e generashon ei pa nos tambe yega na e nivel ei. Sigur. Hopi interesante e parti aki ku bosan. Mi ta kere nos ta bai break awor aki. Ora nos ta bek nos bai papia ku Jurgen i tambe Achim riba e kompetensia ku nan ta bai tin próksimamente. Otro siman kaba pa bo tambe por ta pendiente bo book bo fechanan tambe pa bo tambe por presentá esaki huntu ku nan. Dus ban pa un break kòrtiku, djis nos ta bek. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Amor ta Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Ki konseho mi por duna un famia ku ta soña pa yega na su propio kas? Ta fásil! Registrá na www.micasawor.com anto enana bo ta yena e plataforma digital fásilmente den bo ambiente familiar yenando bo datosnan di moda ku nos por yuda bo yega na bo propio kas ku e supsidio ku ta fit bo. I nos ta bèk akinan pa kombersá ku Jurgen i tambe Jim tokante di nan kompetensia dia 25. Konta nos, dia 25 ki un kompetensia atrobe pa sigui ku e kalendario 2025 di Drag Race. Konta nos kiko tur nos por spera otro siman durante e kompetensia. Loke bo spera ta kompetensia hopi serio. Mi ta kere pa un pa e públiko general por komprondé outonan i bròmernan ku ta kore riba velosidat hopi hopi haltu ta bai kore. Anto banda di esei nos tin e juniornan tambe ku ta kore zowel den e outonan ku nos ta yama junior dragster i e rookie bikenan ku ta bai kore. Un espektativa enorme, so esaki ta bira promé bia den historia di drag race te ku ami por kòrda ku e kareda ta bai ta kompletamente gratis pa públiko. Esei ta un logro ku nos ta hopi orguyoso di dje i ku nos por habri e deporte di di drag race tambe pa un públiko hopi mas amplio ku por bin presensiá e karedanan aki. E kareda ta un kareda pa henter famia, ke men di no ta un evento ku bo mester ta adulto pa bo bai, ta algu ku bo bai ku henter famia, tin tur sorto di amenities einan, bo por parker trankil, bo tin bar, kuminda, dus tur kos ta available na pista, ke men di ya, ami lo bisa prepará bo mes pasobra ta hopi akshon ta bai tin eibounan ku Auto i bròmernan ku lo bai buta drama i ku lo mira tambe ku lo ta esunnan ku den e aña ku ta bin aki lo bai destaká atrobe. Jordan, tin ta bai tin presensia di hendenan chafó tambe, por ta di isla ruman Aruba ku normalmente t'ei, òf e ta bira algu únikamente pa nos aki na Kòrsou? Den kaso aki e ta un kareda na manera aki mi a bisa ta hopi importante pa nos pasobra e ta bai bira e final den kampionato nashonal. Ke men no per se esun ku gana ta sali kampion di Kòrsou, pero e ta asina close ku ken ku ta awoki por bira e kampion di Kòrsou. Si, e ta bira basikamente ta un point series e ta. Point series, final di point series, pero e ta asina close ku no ta. Too close to call. Korekto, korekto. Bo ta ki momento guy drag race a konosí e simannan previo e nan ta pasa na garashi bisa ay no Bon ta kla ainda om bai drecha bin. Tin tin koe tin ainda? Poko dia nan poko dia nos ta ta papia riba esei. Den drag race e tei e tei ki ta pasa el a baka bes un tiki pasobra tur hende ta hopi di focus tur hende ta hopi di focus riba nan vehikulo ku kon nan driving skills kon nan ta bai hinke den oto e strategia pasobra awor nos ta koriendo ku masha strategia ke men tur hende ta boka ketu nan ta wak nan ta wak otro pa ora dia yega nan yega asina ko. E ke tu bai si, en kita kompleto si. Si, e kos ta bata, e kos, bo ta tende no, bo tin bai drecha bien, of e kos tambe, of bo ta hende ta drecha nan auto di tal manera, e siman prome, bo kos ta pasa auto, ata bo den garage, nan ta pasa wak, nan bisa no, ta score bo skonde bo skonde. Ta lesa ora nan ta manda bo pa su gai, tin bo mòfler ta zona manera pif paf. Tur sorti kos straño bo ta keda tende. Pero hopi hende no sa, mi tin un amigu, mi ta kere tambe ta wak Jur, Jur ta tin su starlet kada bia ta bisa mi, e dedikashon, hopi hende no ta wak, wak, por ta e deporte di drag, no hopi hende no konosé koe, pero e dedikashon ku un hende tin na su outo, e kos ei ta praktikamente parti di su famia, bo bisa, ku e outo ei Tur kos por ta malu na kas mes por ta, e ta e ta hasi su kosnan na kas, e outo ta su ta su safe place safe place. Kaminda ta drenta den outo, kuminsá drecha, kuminsá atendé. Por ta e ta keda kla di mes, pero e hopi hende no ta para ketu kon importante un outo òf su bròmer ta pa un hende ku ta praktika e deporte di drag race. Sí, e ta ekstremadamente importante. Manera nos ta bisa hopi bia, racing is a lifestyle. Ke men di, e ta algu ku ta bai bira parti di bo bida. E ta, e ta, bisa ku e ta kontrolá bo bida, pero e ta un parti grandi sí. Mesun ku kualke otro deporte también ku ta. Sí, e ta un parti ekstremadamente grandi di bo bida na e momento ku bo ta, bo ta race. E ta, e ta enserá un dedikashon, manera bo mes a bisa, enorme pa bo por presta na un nivel haltu. Pero loke nos no mester lubidá ta ku e no ta e driver so, ta henter e team ku tin rondó di dje ta biba e lifestyle ei. Bo tin e mekániko, bo tin esunnan ku ta yuda harma ku desarmá, bo tin masha hopi hende rondó di e driver ei. ku ta hasi e kareda posibel. Esei no ta pa outo so, pero bròmer tambe. Ke men di un persona ku tin un outo e so no por bai motor dje outo ei pa Transportá tambe ta pa kos enorme. Eksaktamente. Ke men di bo tin un kantidat di kos ku tin ku sosodé rondó di un racing team ku mester un famia kompleto di aficionadonan pa yuda. Mesun loco cu bo. Sí, of por ta mas loco mes, so nan ta corre. Sí, sí, sí. Un grupo loco hunto de manera ta bisa. No, pero ta berdad, mi a experiencia esey, dus loke Alvin a bisa ta berdad. Awor, mi a pone bastante on the spot, pero toch, si Awoki nos ta riba dje seis di oktober binti binti i sinku, ora bosnan tempu den direktiva kaba, unda bosnan ke pa drag racing ta? Unda e mester ta ku ekspandé ku oportunidatnan mas pa nos muchanan bai afó manera bosnan a bisa an promé, oportunidatnan pa esnan mas grandi tambe kompetí den region, unda bosnan ke pa drag racing ta? Bon, mi ta kere un di e e puntonan di enfoke ta pa manera nos a kuminsá e gesprek aki, e e relevo ta in place, anto sigui profeshonalisá e deporte, sigui yega na un un nivel mas altu kada dia. Anto si ora nos tempu den direktiva pasa nos por wak atras anto bisa ku e aporte ku nos a duna a zòrg pa e deporte aki por a bai dilanti i ku e profeshonalismo den e deporte tambe a yega na un nivel mas haltu i ku nos tin e muchanan ku ta bai forma e generashon nobo, mi ta kere esei lo ta un mission accomplished. Sigur. Abo Jurgen? Mi ta kere no tin nada extra ku mi por bota loke Achim a bisa awey. Nos ke pa e tin un struktura anto manera Achim ta bisa pa e nivel keda subi pa e yega kaminda mester ta. Mi ta finalisá ku Burry pa e duna e esnan ku ta mira nos riba plataforma di Extra e e detayenan, e ultimo detayenan pa dia 25 awor ki ora ku ta kuminsá anto den e kaso aki manera bo bisa ta por nada des nan no tin boso no tin ku tene kuenta ku esei boso por bin ku un bon komportashon ku e sèn pa kumpra e koi bebe koi kome pero por e rèst kiko tur bo tin komo detaye tambe pa nan riba e dia 25 ku ta tuma lugá? Bon, nos tin gatesnan ta habri kuator. Nos ta kuminsá ku un open track mitar di sinku fe mi kabes. Anto mitar di shete? Mitar di ocho. Mitar di ocho nos ta kuminsá ku e karedanan mes. Esei ke menta ku entre mitar di sinku ku mitar di ocho lo tin e open track kaminda e outonan por test i bròmernan tambe por test. I e ora di mitar di ocho e e bo a bisa e eliminationsnan ta kuminsá. Den kuadro di yega pista ami lo duna tur hende e konseho di yega trempan. Den e kareda aki nos ta ferwagt un públiko ekstremadamente grandi. Dus mas trempan bo yega mas mas mihó lugá di sinta bo ta bai tin. Banda di esei, esunnan ku ta interesá di ta hopi serka di e akshon, nos tin un sekshon vip, un action pass ku bo por kumpra pa 20 florin. Esei ta duna bo akseso te na e toren di pista ku bo ta einan einan kaminda e akshon ta tuma lugá. Dus esei sigur ta ta algu leuk pa esunnan ku ègt tin e pashon pa maka esei mei. I sobrá públiko bin gosa di e dia. Ta un dia ku hopi adrenalina, hopi show. Anto ku tur kos, manera mi a bisa anterior, tur kos in place pa bo por kome, bebe i disfrutá. Sigur sigur. Guys hopi danki atrobe anto bosan a duna nos hopi detaye e desaroyo di e deporte sigur pa e parti di e grupo e hobennan anto detayenan tambe di kon e competencia ta bay ta dia 25 tur klas di exito nos lo keda den contacto nos sigui desaroyo di bosan tambe y e deporte di drag race. Un placer y danki pa a acepta nos akinan den bosan studio. Nos ta contento cu Bosnan aporte tambe na nos deporte. Sigur un placer. Esei tabata nos kombersashon di Drag Race ku nos ta tin mes por a tende Jurgen i tambe Achim. Hopi interesante, hopi kos bon ta pasando den e deporte di Drag Race tambe ku próksimamente tambe ta bai sigui dal stap dilanti, sigui krese, sigui desaroyá i ku un par di tempu nos ta bai bolbe tende nòmber di Kòrsou zona duru den mundu internashonal di Drag Race. Esaki tabata tur kos ku nos tabatin pa bo pa loke ta den Kayente di Wega awe. Spera ku bo a gosta di e programa. Nos ta bisa manera semper, Danki pa bo sintonia tur dia, djaluna pa djabièrnè, diesunora i meinta, bo tin un sita ku nos riba tur plataforma di Extra i nos ta bisa ora te mañan ku poder di Dios.